langma tongsa khibiwi maya bakha tongkasi hamjagmano nangko boibo khabai hamjagoi tongkha hangke nijini bakhani borokno mana maya nangko boibo khabai hamjage hangke nijini bakhani borokno bahike manai langmano jora tongkhe langmano jorano khibi maya chini o hani langmano baksa borokno hamjagnai tongo khibinai tongo hamjai anjat hingke ta hamjagdi hamjanai jat hingke bwkharudi tamni bagui hamjai anjat singkaba tamni bagui somuyo break up khayo somuyo time pass khayo tamni bagui amamtike khanya hino chini salake bsuk duka rangui saideman bwkha duku kosto nang bo khaijing nai gede bwkha duku kosto manjagan